Lo, Karbi Anglong constituency 26 pen ilitum kadokave ta chinilo je, nanglitum ladak Sarupathar constituency ahinlo a polling station kekok kejumnei lapen angkang lelang pusitame kebinei asonsi ilitum mathaponlo. Lasi labangso Sarupathar constituency along kedamtang apor ahut tame APHLC aphan aning kachethe pen vote nangkepidun mate ilitum aphan election kepen ajakong kapachelongji aphan labangso nanglitum avote epak ma nangkepidun, lake APHLC akachesong along thedung akengkam nangkachejordunlo pusi nelitum ning theponlo. Lasi non kevangjilang tame ilitum kachesong kangtonkokji kali, non kevangjilang apor tame ilitum MP election ahut tame ilitum Sarupathar pen ongdung avote ilitum asar J I Kathar aphan piponpo pusi nelitum ning theponlo, lapen nanglitum pahaivekji pusi nelitum ning theponlo. Lasi ilitum kadokave ta chinilo, APHLC akachesong ilitum aphrang phrang a national party atum pen chenglok, a regional party atum ason akachesong abang kali. APHLC along kachesong lake constitution aron ateng pen ilitum kadokave ta chinilo je Karbi Anglong lapen NC Hills ilitum aphan nangkachari aron lake Sixth Schedule. Sixth Schedule ateng pen chari nangji, chalon nangji, labangso aphansi APHLC ke amahang kethek nang. Laso along ilitum pulo Articles 244A mate Autonomous State kedamtang pen tame ilitum ningkan 70 sose pen tame ilitum kehang taram ponlo. Ilitum chinilo je labangso Sixth Schedule jongsi phidak, labangso Sixth Schedule jongsi ilitum pangtangte pulo tangte, ilitum Article 244A mate Autonomous State, State within State ke kachohangji ajakong ta avelo. Lasi APHLC along itum aphan kejapon, ilitum asar J I Kathar, inut IAS retired officer, inut DC officer keklem abang, alangli chini pamesi labangso asai abang ilitum aphan cheroktok amei awareness ilitum aphan nangpilo. Sike nangpilo. Pini arni ilitum lo kacharli aphai atum, ove kimi atum do tahai. Sitame school along punoi, college along punoi, ilitum aphan constitution det alam le ilitum aphan nangkethan kali. Hongbidhan det alam le nangkethan ta kali. Sixth Schedule alam det le hadak nangkethan chot ta kali. Sita ilitum asar abangke amethang kereng meji aphan, amethang a-ok apran than chibikok ilitum aphan nangmathasi aron mate Sixth Schedule ilitum aphan kachari aron ke lake Karbi Anglong arat atok ano a-tribals atum anta chini-et nangji pusi alangli atok ano ta awareness ilitum aphan nangpibomlo. Labangso awareness along pensi ilitum chiniponlo je a Sixth Schedule jongsi avelo pulo tangte ilitum hemprek kehangji a-ot adur ta ilitum along achevar chor avelo. Lasi labangso Sixth Schedule kapangtangji aphan puke APHLC pen ilitum asar ja nangjaponlo. Lapen labangso Sixth Schedule kosonsi kapangdukvokji ma, labangso Sixth Schedule kosonsi kephri longdakji ma, labangke la National Party mate BJP, RSS atum pen chenglok, Bongo Sena atum pen chenglok, alanglitum abangke lake dode sangse asai nangklemdunlo. Ilitum APHLC pen pulo, Sixth Schedule ajakong abangke ilitum along kaita chepangtang un nangpo. La jongsi chepangtang un-e pulo tangte, ilitum aphan inglong aso atum aphan nangkerai, longle phelang ajakong, voreng varsai ajakong, lapen kadokave ilitum kelong nangji ajakong, halahei ajakong avedetpo. Lapen anparta ilitum hemprek kechehangji ajakong, hala anta chevar chorpo pusi ilitum thanbomlo. Laso along pen la Bongo Sena mate BJP, RSS atum abangke klem abang kopiloma? Sixth Schedule kapaphuk akam, Sixth Schedule kapangduk akam. Lasi labangso Sixth Schedule kapangdukji aphan Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma atum klem pangchenglo. Keklem kapangcheng ke kopiloma, song throk atum aphan pangrumsi, hele kaman ke-ot song throk atum aphan pangrumsi, halatum aphan ari pachirungdamlo. Song throk atum akemang, KPLT tongho, KNLF tongho, kadokave ilitum chinilo je edet kacheraiji aphan, longri longpat kacheraiji aphan pusi ilitum aphan nangthanlo kedi. Kalima kalang? Song throk atum akemang kadokave ta chini kedi. Edet cherai nangji, ekhei elongri elongpat, ejati ejabor cherai nangji pusi pu kalangtum. Seta Tuliram Ronghang akehai mate Himanta Biswa Sarma alanglitum kapingkhat pen song throk atum tame edet keraiji kali, longri kep kengsang aphan pinangji pu alam abangsi latum chedondun rong. Lake Sixth Schedule kapangduklo kedi. Kalilang ma? Jongsi longri kep jongsi ilitum pekdet pulo tangte, ilitum kelongji ato autonomous state kachehangji ajakong ta bop muchotpo kedi. Ingduk muchotpo kedi. Pini arni APHLC along lakh lakh a-Karbi arat, a-tribals atum, a-Garo pen chenglok, a-Kuki, Rengma, Naga, kadokave pen chenglok nangchetodunlo. Kopi apotlo nangchetodun? Hadak pulo je Sixth Schedule lake Karbi atum aphan det kali. Sixth Schedule lake tribals atum aphan anke kerai aron alo athuilo pusita pulo. Lasi pini arni ilitum kachingrum pulo tangte APHLC along kachingrum henlo, ahokpet akachingrum ladak henlo. Ilitum kachingrum theklongji, National Party atum along kachingrum theklongji, haladak kachingrum abangke ilitum kengsang atum aphan kachingrumsi theklongji. Seta pini APHLC along kachingrum lake inglong aso atum det kachingrum athaisi ilitum kevanlo, lapen labangso nangkapangrum, ilitum aphan nangkapangrum jongjong kali. Labangso nangkapangrum lake Constitution, Sixth Schedule alo athui, halabangso ajakong pensi itum nangkapangrum. Lasi labangso kachingrum along ilitum tame jakong chepalongdun nangpo pu neli ning theponlo. Lapen non kevangji MP election lake kadokave ta chinilo je ilitum asar J I Kathar si ilitum aphan Karbi Anglong lapen NC Hills angkang abangke nang-arjap pipo. Labangso nangkarjap pi along Sarupathar arat atum tame kedamtang a-election ahut ason, kedamtang a-election ahut keklem kechokche ason, lason abang klemkledetpo pusi neli ning theponlo. Lapen ilitum asar aphan pahaivekpo pusi Sarupathar arat aphan ta pini ning kethe pen neli dak lamjai tekanglo. Chokji bo de. Lalo. Lapen isi birta keme dolang. Birta keme neli minute isi bak si than chotpo. Birta, la, nanglangdinglo, maiphu abang, ington noi. Lasi, minute isi than chotpo. Birta keme abangke lahenlo. Ilitum APHLC atum akachesong along rat nangkachetodun pen, rat atum tangka sika isi hini nangkachirungdun pen, ilitum Guwahati High Court aphan lamhoi pidamlo, case pidamlo, non kacharibom Team Karbi Anglong atum aron re pensi council kachari pu ilitum ha lamhoi pidamlo kedi. Labangso lamhoi menang an hearing dolo, a case kethur batai 56 do-etlo. Non het jong a case kethur abangke Karbi Anglong Autonomous Council along non election kachepahai atum aphan an Guwahati High Court pen alo palelo je alanglitum Guwahati High Court along kangsai along karjap dam nangji aphan hadak alo pale-etlo. Lake itum thedung pen aron pensi kangsailo kedi. Lahenlo. Lasi Tuliram Ronghang oi, komane EM noi, MAC noi, aron aphan arkan un-e, derchet prapchet tahai, APHLC pen kipidam a PIL nangthur derchet tahai. Sita pini arni nini bak aphrang a case thur-etlo, lapen haladak Tuliram Ronghang pen chenglok kadokave EM, MAC aphan tame non High Court pen alo pale replo, Guwahati along karjap dam nangji aphan. Lake ilitum thedung kechokche ke itum kachesong kechunlo pu kalilang made. Kechunlo kedi. Lasi isi abirta abang lahenlo. India adetpi angkang tame non BJP aphan chokche, mate latum kachari chalon chokche pu kapangthek atum dotanglo. Labangso a National Party mate Bongo Sena, BJP, RSS atum kachari chokche pu labangso akachesong isi platform nangklanglo, lake India Alliance pulo. Hala India Alliance atum anbang pulo je Narendra Modi pen chenglok labangso BJP aphan government pachari longledet nangji pulo. Lasi labangso a forum along, labangso BJP aphan kaparemji along, ilitum Karbi Anglong penta APHLC atum tame India Alliance along dodunsi BJP aphan kaparemji aphan All India along ilitum chesongdunpo pu itum chechakdunlo. Lake chok ma chokche? Choklo kade. Lasi ilitum Karbi Anglong det ilitum parem chot ke chokche. All India si ilitum BJP aphan kaparem nangji. Lasi APHLC atum abangke non MP ahut abangke lake Karbi Anglong pen NC Hills along abangke ilitum parempo. Lapen kaprek kaprek Assam angkang an tame kopine Raijor Dol atum, Akhil Gogoi atum an tame thurpaksi BJP aphan kaparemji asai labangso abang klempo. Lasi APHLC along arat atum ta ilitum manghu nangne, ilitum la alliance along kedodun ke lake thangta kali, BJP aphan kaparemji a political party atum an pen kachingrum along ahamphang. Choi kade. Lasi non kevangji aphan nangtum tame chesikpo pu neli thelo, lapen manghu hepin pen ilitum ongdung a vote pen ilitum asar J I Kathar aphan pahaipo pusi neli ning thelo. Choi kade ho.